Kocha Kamui Fatal Payusha Mika chapter 6 verses to 8 aro Korenai Ang Subrayo Tamono Sangui Ujuk ni Kaitor no Kulumnai Bilithani Sabo Yerfana Bagui Ang Bisi Kaisani Usuk Basarota Tubui Painai Tamo Subrayo Bai Basa Sai Mera Rokte Sai Pima Kuplum Olive ni Top Yafarke Boga Bokha Da Pulsatno Ani Chayani Bagui Amba Tamo Ani Sokam Sakrano Namaya Farnai Ani Sunsokni Bagui Ani Sakni Bothai no Namaya Farsinai O Boro Bubang Ekaham Abobo Nono Punukha Surayun Nono Busoi Gonam Samung Amnani Khairok Mungno Hamzak Mate Koidene Kalui Nini Kaitoni Kok Khanawi Tamnano Nayadiba Kaitor Korok Chung Koremo Chung Zoto Sakau Kaitor Hamari Kaitum Tini Prumo Sini Kamani Bagui Bisi Kotalo Kaitor Bai Kimlai Nai De Kimlai Ma 2000 Chini Kotoma Chini Benaro Jato and go Kaitor Bai Kimlai Ma Walking with God in His Korok Bai Abon Chini Kotoma Nai Tini Mia Hon Chini Bisi Kotal Rob Jato Nai Simui Tomong Bisi Kotal Paikha Barai Chum Tomni Nai Abono Poilao Chum Nai Bisi Kotalo Barai Chum Tomnai Chum Kaitor Korok Chum Pore Paikha Korok Sa Hano Boro Kaitor Bai Tong Halai Tamo Nai Bung Ni Tong Mung Slai Nai Abone Bagui Tamo Emis Korobai Transformation Abole Slai Nai Abone Bagui Poi Lao Nai Di Christine Drop on Nai Di Bustang Rom Tamo Nai Agere Christine Ongnya Christine Paimui Barai Tong Nai Bung Ni Tong Mung Ro Age Motun Tong Nya Ongnai Bung Ni Tong Mung Slai Wi Agere Ongnya Baba Samun Tamo Christine of Paiham Bung Ni Tong Mung Slai Ha Katal Tong Mung Bai Tong Abone Bagui Arai Zimen Tini Prumo Bisi Kotal Paiham Bisi Kotal Paiham Tini Prumo Ek Tarik Omo Barai Chum Tongni Nanai Oilao Chini Bokha Katal Kulawi Chum Slaihi Nanai Chini Bokha Zoto Siona Som Somoi Chini Bokha Bai Tamo Chung Ram Manai Halai Samsare Suguna Borok Ritari Ram Manai Halai Ekazal De Kinso De Som Somoi Ek Dom Chung Polokya Tamoni Chung Manai Arai Sini Som Somoi Chung Manai Monto Arai Sini Trumota Kupo Kugro Bisi Katal Chuk Manham Bisi Katal Barai Kanai Number Ono Chunai Nai Bisi Katalo Tayo Chun Himlai Nai Takuro
bisikal paham joto sinyo bisikatalo baray chung tangnay baray chung tongnay poito klainay borok ro joto plan de 2026 sini boribat tongnay baray aborok joto sini bok haus snamni nangnay basa tongnay ro pawani basa exam tongnay abo palita mo baray rangmani admission ro kainay abo ni bagoy nabor bisikatalo paham baray chung tongnay number 1 ni bagoy bisikatalo kay terbay sung himlay nay abo birat nang mani korok chung kay korok kore paham Mika soyodai baray soy chini atpat chung pore paham iro bisingu tamo saham Israel zati ro baray nay kay korok nai ni bagoy baray korok saham baray kayong kay korok nai ni bagoy bungi masuro meraro bungi olibro kay korok nai ni bagoy yafarnay ronay kay korok nai aray simen mokata mo Israel zatiro Ongya baba rangman halay kay korok ni bagoy ang ronay aray simen mokata bang matong nai ro tamo Ongya samtang nai nung girzatan nai ongya samtang nai aray simen mokata Israel zatiro ni bisingu aray simen tamo Kay tori halay kay torle loglay nay kay torkusigaw nay ani poribali sa kawom ani saksak sa kawo kay torno loglay nay aray mo kay sa zati log bisingo to mo aro kay torbay aray ekdom mon kuruy miyawar pong sazak amo soktung porehlay amo spagdar tamo kay terbay borok rong ni tamonay nungi mokol na ya nungi kunzu ko na ya bakhanay ko na ya nungi makhang mo kay terbay ekdom na ya yakong de sutang hamkano kot mo blanket ka bang mata mo aray sinan kay ter na ya baray kay terbay le nung ni bokha ani bokha na yo amo samoy damo na Israel sa tiro parayong ha pandarok lay ha sanay girsaro hamay mo paray miyaw kay terkerok sa ha matayo bokhok bay kay terno lobo bokha bay ekdom ang white salzat aray koroksa aray Israel sa tiro tamo ako ni mo kahit kaway tamo sa nung ni pandaro nung ni girzaro yafarmaro ani bagoy abasta ang nung ni surinairo gamit sa nairo ang kananay mo turuy bukhan sini okaya kali bukhay bukhok bay sanay bukhan sini okaya ro kahit terbay kananay mo turuy abo ni turuy nung ni pandaro nung ni sabaro nung ni yafarnay meraro ani ni bagwi tamo abas tao ma mutumya manamza aboro kay terbay sa abo ni bagoy tini promote ako kubro taglay ni hase 2026 so bisiko talo baray chung himnay aboro chung nay ha samuntang nay ro yafar nay ro bay kay terle nay men alay chini bokha birat ng muni mo nung ni bokha ong ya babaong halay chini kay terong sa mo sa
นงนี้บริบาลเดนงนี้บังคุกร้องไปกว่าองค์พลายทางดีสังโอต้องทบมาเดปีเสกรกรกำไฟนักดีอาโบไปซาลกนักดีอาโบจิริไกตรกรกโมจิริพวกเขาตามองยามาจุมวันสุขลายไกตรนองร้องไกตรไปจุกกรกรกสาเลสุริฮลายบกขาบายไกตรนิมายาอาโบนี่ก็วิธีนี้พระโมตาพุทธคุกรอBisi katalo 2026 so number 1 Chini bokha jotono Kaitor ni bagwi ya farnai sarandar bokha ya farnai kaitor ni bagwi bakha le berat namai na tini prumrok ko bakha chauna dok bakha tabu bokhukro Jimmy Bakha, Thalet now Borok ni Bakha le chale chale na. Birat nang muni Jimmy Bakha by Jot Kuan Suk Nai Rok, Borok Saha, Jimmy Yang Jimmy Bakha, Arrangement Borok Saha, Abo ni Bagwi 2026 so, Kaitor by Chung Kim Mai Nai ni Bising Tui number 1 Jimmy Jadi Bukhano itu Godzao naini bagui Kaitor naini bagui Jadi Bukhano Kita berusaha Nungni poribar ni bagui Samung hamya Jadi Mothani bagui Samung hamya Kristin borok omo nung samung hamnya rok joto sidio tabu be joto siang zak borok rok jadi maka borok rok ako ni bagui niom bai chung ni nang nai niom bai chung chami nang nai ham ti dam ti joto siona ako bungle godza le ma barai ma basang ro godza nya torai ro nursery ro ke jon ro ke bungni rai mo na barai mo bungle godza ma tamo ma khali bokhro godza ma Arrangement borok khali jini bokhorte mokol godza malai bokhore pasak kursa kunju godza arob bokuk de godza buwa godza malai borok bai som samai chungno nai halai manui nai na bertama Borok omnya baba tamo balancing life de growth godza omnai ni babi ania kumya ania kede yang godza olai yang bursa olai borok ro bai tamo sanai abo borok le tamo nai khairok borok de sanai omnya borok arai sanai arai sementi ni niệm bài tôi cô phải tai borok chúng tông ni nang nai niệm bài dễ sống khai halai niệm bài chúng khai ni nang nai dễ borong nhau nai chúng nai cheni bokha kai ton chungri halai tamong nai kai ton niệm bài chúng tông nai kai ton niệm bài chúng him mai nai Ako ay bawi ini kumata kumukuro. Je sabulung tandi, je sagaulung tandi, niyam tong nai borokro, kaham klaim tong nai borokro by nai sleya. Tamo burum sop samay riyo,
borok rok respect khai nai borok rok barai tong sini tong ongnya babau halai kata bapaman halai mo nongri tong ongnya babau halai barai onai borok rok bai no tolau borok rok nai stay nai abo ni bagui sini rumo tamo ha sini tong rok kai ton sinai borok rok je jaga tang halai abo nai barai tang nai barai borok rok sanai jo tosio tamoni kai ton prinai borok rok lesya manai provabai promungbai arai borok sini kai ton provabai sini aoi sini Siklaro, Bopago Maro, Todosiano, Bopago Maro, Lechanai, Nai, Puribar Mibobi, Baro, Krunai Mibobi, Sosa, Nai, Prokle, Nai, Mon, Rui, Araito, Salado, Amo, Ekbar by Gonang Nai, Borokro, Samay Bopago Maro, Kong, Saklo siklaro kong arai dengan tebuk naisa moe rambai kongni mokol tabang narosa arai dengan borok saudo ekor bayi gonang monai ekdin bayi gonang rang kebang matong nai abo boka boma boparo saklo siklaro mokau tangsa niam bayi samung klewi Ramanai, arai mislai. Ongya baba Ramanai, ongya baba lekha porenai, ongya baba tamo. Bihide chanade lanai, arai kabama samsale tamsa. Abo ni bagui takut pro. Bopa bomarapon tum niyam ba. Nung samurong klaidi niyam bayang Kristin mo Kristin tungmong lawi dahil ka mong priwi samutang di nung ni koriba kahamong nai ongya baba nung ni koriba nai halay nostong nai nung ni daito ong nai nung ni koriba nung sinamao nung nosto ay mao nung ni koriba nung ni tamo ia kung sakau tong arai simen tapubukuro sini motha prong tum jadasyo nam sini motha le borokong jadasyo engson payalai tamo payya abon sini motha tong do tamani borokong ibagina abon ibagi joto bopha pomarong tong tum chaklu siklarong tong tum je jaga agar kala de deka pore tong nai di nai turun layudo ako ni pagay nosto tak lagi jesa ganun tanggalay kay kerno oito lagi cerita ko sa sa tisoy kay kerno sana rawiban mo de na ha pitching ongya mama lama ko mai nai de lama hama tidur mai nai arai abo korok sa boleh bira amudo sikla jakloy rok tong nung ni pa rok motor nung tong mayaw jakloy sikla tamo abo krisali pauli tamo kote bai tong di Sarado esa ni sa po sa ari paro pai di chuak tong nai tong pagoi tong nai sang arai na abo chini dai tong nai ongya baba kabang baba nai chaper ani hapro chagoi ro kong tong singla ro bo pharo kong tong
Ông nhà bà bà niệm bài Christian niệm bài tông bài sa mung ka bang chili bus ka mo 2022 ka bang phai nai si samoi ka mo nai gai to no sop samoi nai ni nang nai niệm bài nung tông ni nang nai number 3 yo ham sang khai rok ma som samoi tông ni nang nai tamo sa khai rok mung no ham sang ma ni kai abo Christian rock ni bira namani korok amo khairok ma hamzak ma borok rok ni bukhau krui alai e gam mungnya borok angai jeri kai tor bai chungno hamzaku believe sasla Jisu Kristo no rohor kha jeri para borok rok ari rok kandar borok rok som samai hamzak ma ful baba kong malay kosto na ako ni babuy tini prumo takut bakukro sili tayo le tamo nai jodo samsara kum nai borogro sili tayo le hamzak nai khairok nai ako sili tayo mo sabay-sabay borogro le nai sile nai boleh kong sarong mana, sabay-sabay chung tubuy korok sawo, chung prungo nai selenai kokroy, tamo, juni dai tole palay na, juni dai tole chung hamzak nai, bung nai selenai juni dai tole hamzak nai, khairok nai, mana, jadi sebenarnya Yesus Kristus pun nai tiba, barai. Roman si Pahiro, paray sa tamo bung tuy na yung cross tamo sa opa bung ni sa bung no siniya nakardi abo Christian Romney dai tole chung naisle nai borok naisle yaw nai chung hamzak nai chung khairok nai abone bawai tini prumo khali chuni motha member ne ek member no de hamzak nai khali chuni motha ya do paramraro jodo sangsar borogro kusum de kupurok de aboro ko jodo chuni dai tole hamzak nai last ni bagui koine ne ke tamo kai tor bai him nai kai tor bai him lai ma palai nai ong ha ta khung pa khung ro bisi ko talo kai tor bai amo chung him lai ma deni krungo ta khung pa khung ro tini ek tarik ong ha sal ka bang ma aro pai nai hor ka bang ma aro pai nai barai ong nai barai ong nai chung le siniam khanak tamo pai nai tini hor tamo pai nai tini horam tu nai kharak tu me bacha maya de ong nai abo bo chung ekdom siniam khanak tamo pai nai sone tamo pai nai nong de koriba tamo nosto de ong nai ani koriba nosto de ong nai alge thui dai tung le thui nai chung le sinia abon ibagui ze samung ze zora barai kai tor himui thangalai gamong nai ze zora manhalai o kai tor bai ani zora pinasa rinang ninang nai samung o kai tor na bui kabang matang nai takhuro arai seven chung saya halai borsi ka tal pai nai ya pan nai ka mahakroi plan mahakroi borsan ka tal pai nai age maton chung bang nai tung nai takhuro cheri bokha deli krungo joto
plan chung snam nai that 2026 bisingom ang kai tor mon bai tong nai kai tor bai kim nai bung ni mon bai ang tong nai bung god zau nai ni pagwi ang samung tang nai him nai arai siren chini bokharo snam halai gammong nai bokhapos nam ya hai ha gerza pai thanga arai siren tomo arai siren tak tu bokuro ong ya ong nai bisi katal chung man ha bisi katalo kai tor bai chung barai klai nai bung bai chung him lai nai bung bai chung sumung tam ni nang nai bung bai gaprani nang nai bung bai lekha rok pore nang nai bung bai hostel tong ni nang nai bung bai para tong ni nang nai bung bai tamo rega rok de ONGC samung rok de je samung rok pong tum sarkar chakri rok pong tum kai tor bai chung samung tak ni nang nai kai tor bai ang lekha pore nai gapra nai kai tor mon bai ani poribar salai nai niyam bai kai tor korok niyam maton ang thang ni nang nai kai tor bai tamo nung ni thani nai ang arokina e repeat khai nai kai tor bai nung no tamo nai ha niyam bai tong ni niyam bai tong nai boni korok lawi niyam bai tong nai abono som samai nung ni poribar de ani poribar de nung sak no na yo do bopha pumaro ko na yo joto na yo chaklui rong ko na yo niyam bai tong nai niyam bai tong nai number 2 tamo hamzat ma tong nai khai rong ma tong nai abo kai tor bai nung no na yo ali tamo rihanai borok rihanai hamya rok porok rok rinai gam rok chung la nai arai simen nong yaw nai borok rok chung rinai nung ni tamo tong nai so pati kaham no lawi borok rok no ridi abo kai tor korok mo borok rok rinai halai ong ya rok tamo ani poribar rok halai khali bakhan mamang juda poribar halai khali bekere khali alu de ara ismele ong ya do jo to tamo khairok ma bai borok rok nai ni nang nai laso tamo nai koi ne klaiwi 2026 bisingom takugro jo to no kai tor bai kim lai mam kai tor bai chung kim nang nai what is samoy pong tum kosto samoy pong tum kai tor korok rumui chung zo to tong ni nang nai arai simen chung tong halai bisi katal de bosor katal aboro gam khai himai nai bisi katalo kai tor bai jo to him lai nai jo to thang lai nai kai tor korok hina chung sa bo chung zo to sabo kai tor hamar kai tum amen surinai olal pa kan pati mangai tu ilung se nazar vai tu ni hin bisi katal kan mua motha member sai po khom kan bokha lalpa katal simple dichelung se na kan ngen se ithu kan hil mal ni sopeng ding chen kan lalpai su kristam kan che amen are samai di pamoya ye to ito baik yang baik malam ini pastor ini bisi katal dolar kaitan korok saya narom di baik itu apa itu bukan mana kaitan bahan kaitan ini lama itu kembali ini itu bukan mana sampai kaitan lagi
Gay, Timmy, Panda Zorana, my Miss Renai, Mrs. Dolmy, me, and Pedro. I don't think prayers to love a fight. So let's do right on the pipeline. Lại tôi đi thả đi chỉ đi mai mùi rộng yạc lần này. Ô lên ba ăn phát thi được mga ito. 2026 January tarik ni khat hai mi chui tung le. Imingin pa kanun sina joy mo na kanin plan cheni. Lan pa ikaw san hai dam na si sel takin kum than pe lom tak hai mi pe ka. Imingin pa ka joy mo thai ding hun cha mi pe mai hin. Hallelujah amen. Imingin pa kanun sina lom tu ka su thak cheni. Vai tung ni lan pa ikaw san hai lai thu sil than la. Ibig inti ni ma hun kon tu hai pau hin 2026 silal pa nang ma le len hun khat thai ding ye nang ma le in kim kan thil tho ta pho thaya kan tho hun khat thai na ding ni tharau thi ni kan lu la thu hil thar ding ka gen che ni I tharau thi mi suk sat la tu kum su hi kan ta ding a mal som na kum lal pa si sel na kum dan ani thai na ding Karau ti ko san hai mal misom pe misom ni karen cheni tu in lalpa kum thar hai bel lom tak min mu tir lom na hai khai te hai ding kan ya ko san hai fang le don kan sim hai pau hi athar takin mi suk thing lim pe ni ku thi ma kan tan cha lalpa kan fa kai tukin kan tak sa san non hai ai thoka san na da lalpa Karau ting kan san non haya mi sim thar tu san nan chang thai ding le kan ring na san non haya ring na hai khom lal ba san nan chang thai ding le nang ma na ring no hai khom lal ba nang ma hi pathin takini si anung si ta lung ring thai ding I mal som na kan fa kan to na thokin lal pa I rau pui si pathin takini si hi mi tin lung ro la thu la lal pa nang ma la le mun khata kan dam lani ni sa tak ma khata ita dinga ringum taka kan jik thai na ding ko san hai kan rel sim khara wai suna kan rui na ni hum kil puya mal ni hum som pe ding ikut thi ni malal pai su krista mi ko tan che amen bila hambai kita zuraga mai ministry men boy aro sini bisikat kami bisikat alpan nama pasu sulis taka paye mai jelaskan judo bahar batai Oh sini apa nini mengkata surizaktu nini ha paitu nini musuh kristuk maha mahai oh ha bahai nungtu jadi ni namun samun senandi boy sini hamyak hai manasa kate nang musuh hamyak hai manasa kate sungna bilai kita muzukti ya yang ikatudi te dam ke ha pankra te sasa mol ru belum dibang
Makan tujuan lah. Jangan kita ya bola lagi bola. Ini Tyson belum makan tujuan lah. Hello. Tabok kita play ha, tabok play. Mayrok samai. Tabok kita play pada pure. Tabok lah mas samai. Kau ringatan kan? Ringatan elektris kan? Benar ya. Kau nak ayo deh. Jangan kena 23 zon borong lagi kan, semua lagi. 23 borong itu lagi kan. Live deh. Ini namanya nih. Mana? Teresalin na ito ba? 23 asli. Oh. Ôi con lại Tao sẽ nói chung nó muốn nó Hả nè kì Hello guys. Bơ hả nè nè Bà bê bơ Bo gusto ko madali ya. Amen phở Sen Sai hi Amen Amen phở Amen Ông một con lần nổi cho hả bà Ano nổi cái này Masa Baga masang bạc với dưới sắc lên cái sàn nữa Terima. Anh nụ à Lên video khe Hello Are you good in it, okay? Are you good? Anh ấy gì? Are you tao xin thế cả? Inya mo lang nakam. Hello. Hello Terus Bang baya Mo lang nakam. Hello guys. Hello everyone. Tadi Nini mobile lah apa? Tadi Pak. Jotono ini si bay. Oh, awalnya nih. Si bay. Jotono ini langsung ke. Hari itu tuh. Hari Pak.